Sai, è bellu. Chi ha u telefonu tu? Da lì si vede. Su fermi. E si vede sempre. Si vede. Ah, come no? Chi si vede, sì. Fannu u profilu miu. Ah? Favata Salvatore. Talì si vede, talì si vede. Si vede, talì. Dai! Fa scatti. Fa scatti. Stai vidennu comu fa scatti? No, stai vidennu comu si fa. Sabato. Lio, chi ha internet? Talìa comu si vede stu video. Pasquale. Pasquale. Si vede scatto o no? Quando vedemu su questo. La connessione praticamente. Cioè, perché cu YouTube poi si vede meglio. l'ambasciata. Si vede ancora scarsi, sti cosi. Che poco. Collegati che si vede ancora scarsi. Pasqua! No, no, avanti, Pasqua. Talìa comu si vede. Talìa comu si vede. Oh, no, questo ce ne tanto. Ce n'è palazzo, ce n'è tanto palazzo. Manuel, Manuel, sempre per punto. Unn'è? Io non vedo. Pasquale, chiama Pasquale. No, Pasquale. Collegati, no, su Facebook. Collegati su Facebook. Vedi se si vede. Ma anche qui, anche qui. Ah, no, è domani. Non manco Pasquale. No. No, per vedere come si vedeva. Senti, ti dissi. Vai per la porta.